Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na msango babe dongola su o dinala tete muna na mdi musangi. Amen. Onyola jowela sulabo nbunya ba wenge esele biso dilange okalataminia bepasi mwaba na biba mwemba mlonde minei. Biana di malangamo esele biso dilonge mwenge loba le ndolo. Mumtoba na mtoba. Loba lento lo akotipe emba loba lento lo atondimba na makwala pete loba lento loba lento lo atondimba nata ongata onyola miobe nata ongata ya nyabobe na makwala pete loba lento loba lento lo atondimba. Alleluia. Minia mwaba na miba mwemba mlondem ne oten etila bena musawedi mwa sipsela nyolo na mabongo ba Yehova mwende mbwang edube na longe. Musawedi mwa sipsela nyolo na mabongo ba Yehova mwende mbwang edube na longe. Esele biso dikane. Tete wa momene painse midimasu nadiwele jemba esokango na wasa ngudiomba sanedi mongo mwalondisemo olinala Yesu Kristo. Amen. Bona tete na bona yeye. Longe di bola bende biso tete mopende Yehova ama bwana nyongi ponde sewo di bangane na sabangane. Mwemba di langino mu malende biso nge ya mbwang, malende biso nge ya idube, malende biso nge ya longe. Tomote tnasu atitna petwa dinga penda na amabwa nyonga mbwang, amabwa nyonge dube, amabwa pe nyonga longe. Tonanika biso bese disima wasanomo omlemle mwambadi. Ebanja bo onyola longe, onyola mbwang ni dube, bibebe o bwa, o mitele, na dake ya bane ba pepe. Ndenge ya nitengen monde tete no le biso. Nima bise bisona mbwang edube na longe bende musawedi. Nde musawedi mwa sipsela nyolo na mabongo ba Yehova. Nasibi anyandulu ngika bitemedi weno onyolanje emombwe ya sipsela nyolo na onyolanje emombwe ya bongo bwa Yehova. Bongo bwa Yehova ni kanyende nongo jangamen na mongele mongo biala bongo bebolo bongo ebeidango tolambo todiwodi sibe nyai di ma tengene no dinala Yehova. Bongo ba Yehova bende bolala Yehova edube e alaye makwala pena monde bubongo ndebwe bebotedi ba dibie. Ombasa ndima bongo ba Yehova di ben sipsela nyolo. Onin punda kumba ema yambano omlema mabatu. Kana yenona nga ewei, nga mbolo, ngetoti, nga mbwang. Moto anonge momene nyaini pepe
kana ben biemblan beti mbino nongo e pola boso beteme di bese sipsela nyolo lena di wele bela mbola pasa nde Yehova alele biso mpetemo yemblan o Kristo Yesu nyena nye sele beidao kapoka loba apo nongo jenene la mutu na awele be biso mledi buka nanika abodi momene kajabea anongo ipola su onyola miobe masu bandolo o Yesu tetemo mene abi onyola owa namba ngika betemedi jeno onyola bongo bwa Yehova nde na sipsela nyolo ongwa ne biso na di nimele pete tanga oboso ebanja babonde bamalene ye biso mbwa edube na longe. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova lobala longe o nyola yen eyala osebedi no biso bon bunia eselena e lene ye biso ngeye na etengen o dinala Yesu Kristo kodi alongo la muyao ndina mabwano nyongi o bake nikusa na bana banywe odi alongo la muyao nde na mabake no mambo amasu nde na mwemba mongo eselena diwande eyala na eyebe puma o beteme di basu o Kristo Yesu sangwasu. Amen. Momene tete asambise enamao omoyanyu anamsebinyo o dinala Yesu Kristo. Amen.